Haimena je kelum de lei, I Awang Riamme ne nemai ’ndi keu zie 13 tingkum 2024, kam mai hegî kedeirei ’nsa keduibe gene paulia gai ra de lei. North East State Assam Dima Hasao District ge Panchayat Raj kai ze Sixth Schedule tew'ngga ’nde ra hangge kamkeu gaibe lam ge Sixth Schedule Protection Committee, SSPC, Sixth Schedule je kanggumme bau ne mâ de tew mak ze deseu rei ze ’nzenai ’ndi keu hezie 12 rimai ge strike tew ze ’ntau lu ze protest tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai Sixth Schedule je kanggumme bau SSPCme ne ’nzenai ’ndi keu zie 12 rimai tingchu ’nchat 11 hi gene mâ de tew mak ze deseu rei ze strike tewbe ta ze tewchu de lei. Zai tingmuî ’nchat 8 riak kechangbe chipau bam ge ’ntau ze bam rei de lei. Penui zei ba ra hangge paî aigum kechâm châmbe merua ramme ze du teiwang gai lu ze, zaine chuna SSPCme ne Sixth Schedule tew'ngga ’nde ra hangge tewbe lam ge lu gai lak ze ’ntau ze strike tewbe mâ de tew mak ze deseu rei ze tewbe ta ze namai lut tat hangbe chai kakat lui tew gu lei ze kacheu de lei. Chai kakat tew luai gai ze ning gesin dai gu lei ze kacheu lei. Tew ’ndu ra mei nune sau de ra mei kacheube lam ge ze. Zaine Nepal ge ’nzenai ’ndi keu zie 12 rimai ge tingrui ze hemei meibe gene gari kedibe passenger ze pungbe buses kena hekaube bam siabe ’nggeukime sukaibe gene Indiame minne hangsename chai di lei ze kacheu de lei. Zai chige hemei meibe gene gari kedibe bus kenabe bam siabe ’ngeuki ge sukaibe ge ze passenger ziemmena mina hang 65me je pungkau lei ze kacheu de lei. Zai chime lui ze chuna tatkai dibe bam chi ta di ze kepeube tâtew ze mina ge kie chaipat ra hangge numai rei lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu superstar Bollywood gu actor Akshay Kumar dage tingtie pat dibe herarit COVID-19 positive nim pat lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ziemmena ge kieme wangkaherobe bam Ambani kibaume Anant Ambani benai Radhika Merchant ze ’nzenai ’ndi keu zie 12 rimai ge hegia ’ndi ze kahegiabe bam ge Bollywood actor Akshay Kumar â wang ra hangge chang lak ti ta de lei ze kacheu de lei. Pe dage COVID-19 herarit nim patbe ziegene. Zaine Karnataka State ge Bengaluru gene Tirupati tatbe gari kedibe bus passenger ziemmename je pungbe Kolar taige tingchu hegit pungbe gari ze gi hedau ze accident tewbe gene mina hangsekui chai di zaine hang 15me kahezam de lei ze kacheu de lei. Pe bam ge police sipaime ramme ne kelo ze wangchang ze chige kahereume kahezam ramme je teleu ra hangge reheukime lang gai de lei ze kacheu lei. Besuitewme ne sa ze chige accident tew ra hangge changbe ze hegit tingchu pungbe gari kakereibe peu driver de zene gari kelo randibe ziegene ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zai United States America, USA gu chuna president tabam pung ze bambe peu Joe Biden ne sa ze, US gu president tabam hangge kelâng kakedaibe ge chuna pe gu deputy vice president tabam pung ze bambe pui Kamala Harris ne USA, United States gu president tabam hangge pung ra hangge buising lei ze kacheu lei. Zaine Russia kedei ge ziemmena passengerme je pung ra hangge teleupat kaibe neilimbe kerei heda pie gene Moscow taige crash tew ze pelung ge kakereime crew member mina hangchumme lui chai di de lei ze kacheu lei. Zaine kedeirei ge tingkum sangne, pekeu nsangne, hechai kang sangne, zaine hezie nai nsangne, ziemmena chaibe, kansinbe benai ziemmena lungkeube zai ziemmena kantobe KBB ze la de lei. United Nation, UNme ne sa ze tingkum 2080 kum dezaine kedeirei ge pelane total population ziemmena bambe riak ze 10.3 billion chang du de lei ze kacheu lei. Zaine United Nationme ne tat tibe tingkum 2022 hebaikeu hezie 15 mai ge lia gaibe kedeirei ge pelane ziemmename bambe riak total population ze 8 billion ria la lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ’ndi keu zie 13 tingkum 2024, kam mai hegî kedeirei ’nsa pauliabe za luai gai de lei. Pie gai nime zai ’ngking gai nime leine du to de lei.